Арада ондай көп уақыт өткен жоқ. Міне мен сендерге әзжемі видео шығардым. Әрине оны өздерің бағалап кетуді қалай екенін уже білесіңдер. Мен сендерге уже көп рет айтқан болатын. Сендердің әр видео сайын басылып атқан лайктарыңыз мен каналға жазылуларыңыз маған үлкен мотивация. Бұйырса 100 мыңға жетеміз. Мен веб-камераны заказ беріп қойдым. Бұйырса келген бойдан сразу бірінші стрим мен бірінші видео болады. Тезірек келсін десеңіздер, лайкты мамалатып баса беріңіздер. Осы соңғы стримді мен бір Trust деген серверде ойнадым. Я өзімнің ойнап рекламировать жүрген серверім. Ол жақта бір неадекватный орыстар кірді. Ну, орыс школьниктер. Олар біздің қазақтарға көп боғау сөз айтты. Ол кезде мен ешқандай ештеңе істей алмадым. Даже сөйлей алмадым. И келесі күні мен деген солардан өш алайын дедім. Олардың үйлерін тауып, полный серей деп тастауға. Олардың арасында ең главный біреу болды. Серверде ең үлкен үй соларда болды. И біздің задача соны рейд ету. И сосын қалғандарын жаймен-жаймен бастаймыз. Я бұл видеода оның барлығын көретін боласыңыздар. Әрине өздерің лайктарыңды ұмытпаңдар. Менің осы промокодымды жазып, саған бонус беріледі. Серверге кіріп, бұрынғы үй жағымнан тұрдым спалкіден. И қарасам, менің үйімде біреулер уже рейдетіп кетіпті. Білдім, манақ адамдар екенін. Әрине олардан 100% өш алу керек. И жәймен компоненттермен ресурс фармить етіп бастадық. Осы жақын жерде Леонның салып кеткен үйі болды. Оның қасында менің подписчигім Тимейт болды. Олардың үйі сау, олардың үйінде ресурстар болды. Ол ресурстарды алмай жәймен өзіміз фармить етіп проектедік. Как раз серверде онлайн аз болды. Соны пайдалана отырып, бірінші айдропқа бардық. Мынау қандай серверді білмей отырған адамдар болса, таныстырып өтейін. Бұл Trust сервер. Бұл жақта сен өзіңе керек уникальный плагиндер таба аласың. Біріншіден, бұл жақта перерабочигің бар, и тағы да бір камин бар. И одан кейін улучшенная сишка. Бір лақтырғанда, бір үйді жоқ қылу жібереді. Ол жақта әр Global Vibe сайын сендерге әдемі подаркілерден бар. Розыгрыштар. Көптеген заттардың барлығын группадан таба аласың. Барлығы описанияда болады. Қай жерде айырдырып, қайсы? Жоғарында. О, дәл үстімізде, ё-моё, қазір бізге арата. Залютушный адамдар келіп қалмасын енді. Серверге жап-жаңа кіріп алып, айырдырып тұлта жетіп, үйімізде жоқ даже. Бүгін енді жесткий контент жіберу керек болып тұр енді, кәдімгі прям жесткий. О, прикинь, помповый дробовик туртоғы мен. Красный патрондар ол ішінде. Қазір бізге золотныйлар келетін болса, көтін айырамыз. Так, в общем, бізге зеленый карта алатын болса, ура, қасымызда қазір эрт бар. Раттаун. Сияқтан синий аламыз бұйырсам. Так, зеленый карта. Еще и серный карьерный гасы сақпаған. Қойшы. Бекен, е. Оооо. Адам жоқ па жан жақтарды? Жо-жо-жо. Бердан кімен біреулерге атқан жоқ па? На жақта топу ящикті тұр екен. Серверде 11 адам. Әлі қазір кірет қазір. Иман нақтарды кәм үйлер көп екен, а бұйырса рейдке. Алдавай, алдавай, давай, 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 давай. Оооо. Нормайлы, нормайлы. Жоқтан жақсы. Адам жоқ, адам жоқ, үстімізде. Қай жерде? Тау жақта, тау, тау, тау. Уйпай. Так. Немен жүр? Лук бақ. Көк кеттік қу артына. Менде дробаштар тек. Клинг дробаштар, клинг. Апа, өлтірдім. Ай, красавчик. Давай, давиде, давиде, давиде. Синькачко, синькачко. Заслужил, братишка, заслужил. Нормальнос. Нормальнос. Компоненттерді қарас сен. Братишка залутный. Братишка залутный. Раттаун қорекс, раттауннан шығып жаңағы M15-ке, M15-ке үйгір осырып саймыз па фастон. Ал көрек ал, ішінде адам бар ма жоқ па? Ешқандай есік ашылған жоқ. Кеттік онда. Ішінде крысалар отпасын шайдер. Менде қолында дробаш бар натуре, жабыстырам. Их, есік ашық қой, ё-майо. Жо-жо, ішін полностью лута жетіп кеткен раттаун. Ё-майо, бізге деген синий карточка керек еді. Бәлен. Карга, карга. Прикинь. Жап-жаңа шықты ма? Е? Е, жап-жаңа кетті бірінші крейтпен. Әрине жап-жаңа карга шығып отырғаннан кейін оған бару керек болды. Но бірақ бізде дәл осы моментте ешқандай да шанс болған жоқ. Біріншіден, бізде үй жоқ. Екіншіден, қолымызда көптеген лоттарей компоненттер. Оның барлығын қайқа тастарымызды білмедік. И сол кезде Леонның басына бір ой келді. Оның бұрынғы үйі тірі. Ол жақта керек оружияларың бар, и хилдар бар. Джеймен Леонның бұрынғы үйіне барып, сол жақтан оружия алып, лоткеге скраб алдық та, Джеймен каргаға қарай кеттік. О, шедім, шедім, не істеушісің? Джеймен. Да-да-да-да-да-да. Бас, бас, бас. Кеттік ол. Шедім, ана шедім. Шедім, шедім, деп қойдан ода. Жап-жаңа келді ғой карга. Жетіспеген шығар адамдар бар. Иә, ботлардың барлығы тұр. Енді ешкімді мінгізбей керек қой бізге каргаға бар ғой, ё-моё.
Все, мен мидим. Ай, лодки. Эда. Не вот. Правильно, ширген сам. Екі бот өлді. Так, хилимся. Все, біз карга, біз кейінді. Ешкімді мінгізбеу керек. На натуре қазы кейіндер. Ұйқтады. Дробашпен ғой, ежі тек. Чисто. Чисто. Я, дұрыс айтасын, дұрыс айтасын. Емай, бізді деген айтпашы фонарик. Проблема, фонарик жоқ. Бірінші крейт. Найс, қосылды. Так, соң ғарш. Екінші шықты уже. Нормально. Бірталай зат изуч... алып жетістім әйтеуір. Екінші крейтті ашын. Хорош. Алдындағында бес шумына каякпен келіп жүрмесін әйтеуір бар ғой, емай. Алдыңғы видеода душкімен жабысы жүрді біз. Үшінші крейтті қоса өрлі оң сен. О, таптым өзім. Дай жетір екен. Микросхема, нормальный тактицуатор бар ғой бізге. Бұйырса жестко сишкамен рейдеттіп тұр ғой бізге деген бар ғой, по-моему. Так, қазір бірінші крейт ашылады. Опана. Енді бізге любой зат. О, любой зат деп едім. 4 минуттан АК шығады ғой, прикинь. АК бер 4 минуттан шығады бірақ ол деген қазір. Так. Нормально енді. Береттан алып алсаң болады әрине. 20 бадик қой, прикинь. На калаш. Каргадан жинағансың осы компоненттің барлығын. Йо-хо, махио. 36 микросхема еще, 400 скраб. Стенка бар. Ема. Нормально, подожди. Элканы алам өзім. Наларды сактетіп алам. Қалғандарын ал. Кеттік давай. Оны душымен қаймайын қайын жоқ кетіп отырмын. Так, в общем, бітеміз. Леонның үйіне пока что ресурстар тастай тұрамыз. И потом... бізге деген центрге бару керек, дұрыс па? Эрталардың қасына. Сияққа үй салуымыз керек. И сосын керек заттарымызды Леонның үйінен ала қоямыз ғой, ішім нақтан. Бізге самый главный бұл жерден деген өзіміздің алып келген заттарымыз и аз-маз компоненттер керек бізге деген. Нормально. Видеоға сәлем жолдау жүр, давай. Сәлем, жүрттер. Осы серверге шақыр бәрін. Осы серверге кірінде, дерске серверге. Се. Картаның ортасына ұйғырастырға баратқанымызды, бізге боқтаған орыстарды кездестірдік. Олар менің бұрынғы үйімді рейдетуге келді. Олар білмеген сияқты менің өзі үйімді рейдетіп кеткен. Леонның қасында жүрген менің подписчигім екеуін өлтіріп тастаған. Біз барғанымызда бір-екі берданкі көрдік қолынан. Жарылатын заттар жоқ болды. Иә, бұл біздің бірінші кездесуіміз. Алдағы уақытта оларды сюрприз күтіп тұр. Аңғара. Жазырнайлар жоқ, бірақ берданкілерді афига. Мына автоматтар, оружиялар не істеп отыр мына жерде? MP5 кәм, нормальный сет жатыр мына жерде. Мына алған оружиялардың барлығын Леонның бұрынғы үйіне салып кеттік. И картаның ортасына үй салуға баратқанымызда біреулерді кездестіріп қалдық. Яғни біреулердің үйін. Емакам, фул металдан тұр ғой, бірекен фул метал. Іші рейтілмеген, қасында печкісі бар еще. Жаңағы үйіміз бе кімнің? Походу сол қаздың үйі ау деймін, по-моему. Қара міне. Осы кезде біз олардың үйі екенін білген жоқпыз. Просто қарақ бойдық, мүмкін солардың үйі шығар деп. Есосын мен ойладым, пока что асықпай қояйық. Бірінші үйімізді салып, жәймен сера фармитсек. Көріп тұрғандарыңыздай бұлардың үйі кішкентай емес. И потом үй салуға кірістім. Фул металмен. Шкафты перенос жасап қояйын, мына жерге әдемісінен. Үйіміз бітті полностью. И потом біздің қазақтарды ренжіп жүрген яқта бір екі орыс бар осы жақтарда. Бұйырса өш алатын боламыз. Біздің қазақтардың атынан ғой, ежі қазір көтендерін айырамыз, натуре бар ғой. Мен үйді құрастырып дәлше үйдің шаруасымен айналысып жатқан кезде Леон деген біздің бұрынғы жақта жүрді. И ол жақта біреулер сәтшелімен рейдетіп жатырды. Ол үші біздің подписчиктің үйі болып шықты. Барып антирейд жасап көмектесу керек болды. Но біз барам дегенше қашып кеткен сияқты. Көп жарылды ма? Иә, көп жарылды. Онсы жерде жарылды ғой. Бір үстінен кеткен сияқты ғой. Өзің біле шыққан, зуы шыққан жақ направление апара бер. Металлый тұр ғой. Осы үй ме екен? Может быть, қара екі үлкен печкісі тұр қасында. Тұрып өліп отыр ана жерде еще. Иә, подверем кеткен, есік жоқ. Мына жақта тағы да бір тас үй тұр. Мен мына жақтарда үй көп екен ғой, шикам. Бұйырса әдемі рейд жасауға бар ғой. Рейд блок берді ма? Берген жоқ, бірақ жасырып дейді саған ба не?
Кім? Біреу жүрінің жақта, питонмен. Жасыр жетіп саған ба, металды? Не? Менің бат пешіктерімді рейдет жүрген жаңағы екі орыс. Біз келем деген кешін олар уже қашып кеткен екен. И уақыт жер әтетпен деп үйдің үшін әлде де апчету керек болды. Яғни үйдің үшіне гаражкілер салу керек болды. Үйге барып соны жасап жатқанымызда патрульне шықты. Үлкен вертолет. Соны іздедік, сбивать етеміз ба деп. И іздеп жүргенімізде картадан жаңағы екі орысты патрульне өлтіріп тастағанын көрдік. И олардың үйін сол кезде іздеп бастадық. Манаға көрсеткен металл үй солардікі екенін білген жоқпын мен. Осы кезден бастап білдік. И олардың үйі бірінші рейд етеміз деп шештік сол кезден бастап. Растан ойын ойнап отқансың ғой мынандай ататын. Хоп-хоп. Бірінші левелден өттік. Үшінші левел. Ішіміз өткен кездесу ойнаймыз. Бля, вертик сбивать етсек те идеальный болар еді негізінде. Так, калаш сырт табу керек бізге. Тихо. Вертик біреуге залып лақтыра тұр ғой. На Исоми не болды екен? Заряженный ма екен? Мені орыс қой жаңа. Орыс па еді? Иә, ананың қасында тұр. Ей, солардың үйі мынау. Вертолетім деді ғой да? Был уберт вертолетім деді ғой да? Онда иә, сол. Олардың үйлеріне еще залып лақтырып отырды ғой, дұрыс па? Аха. Қазір тауып аламыз. Қазір тауып аламыз үйлерін. Жақын жерде тұрады, вертик тұрған жаққа бару керек тезірек. Ранчо деген мынау ғой. Иә. Ат сататын зат па? Әне сгорел дейді. Әне екеуі де сгорел, көрдің бе? Әне типа залптан өртеніп кетті екеуі де. Оо, қазір тауамыз үйлерін. Осылардікі атам системасы бар до конца натуре. Рейдет пісек осыларды. Үйсіз қалсын, үйлерін полностью застроить етіп кетейік вообще. Кәдімгі шкаф қойып, кәдімгі кодлокпен кәдімгі сықитып та, келесіде келмейтіндей қылып. Иә, сыртында жүр бір адам. Сыртынан біреуді көріп қалдым. Қасында кебеткісі бар еще. Әжерінде сыртында. Метал үйдің сыртында болды. А, есік жоқ бір үйдің. Эй, ана үстінде өліп жатып бір екен көріп тұрсың. Иә. Сыртында еще біреу жүр. Мыналардың үйі 100%. Осылардың үйі ғой 100%. Осылардың үйі. Есік ашық тұр ғой. Иә. Қастарында еще кебеткі тұр да. Может быть, кебеткісінің ішіне ресурстарын тасуы мүмкін. Үсті бар ғой, недостроен ананың. Лестницамен кәдімгі көтеріліміз да көреміз. В общем, мыналарды өлтіру керек. Бірінші кдға салу керек. Жоқ, мынау основной үйі ғой мынау. Тихо. Изучать тот, иә. В общем, бүйту керек, давай. Идея былай. Мыналарды бар ғой, бір рет өлтіреміз. И олар қайтадан шығады, отстрелге шығады, бізбен атысуға да. И кдға саламыз да, сразу онлайн рейд, понял? Біз оларды қатты рейд еткіміз келгеннен кейін бірталай затты ойладық. Манағы менің айтқан планымды да істеп көрейік дедік. Или онлайн рейд. Но бірақ мына жақта деген онлайн рейд қалай жасайсың? Сешкі блокта болатын болса. Блоктан тек сачел мен граник шыққан. Жарылатындардан. И разрывной. И олармен фаст рейд жасай алмайсың. Поэтому біз күтіп көрейік дедік. Сырттан аналар шыққанын күтейік. Может, олар рейдке кетіп бара тұрар. Или атысуға. Олар біздің жігіттерге тесе бергеннен кейін мен білдім. Олар қазір біздің үй жаққа баратын. Бұрынғы үй жаққа барады. И ол Леонның тиммейтін рейдеп тастау мүмкін деп ойладым осы кезде. Менің ойымша жақсы угадай жеткен сияқтымыз. Үйден шықты, үйден шықты, шықты, шықты мыналар. Иә, ана аюға атыпты, прикинь. Аюға разрывноймен атып жүр мынау, прикинь. Иә. Разрывноймен атып жүр. Шықты ма не? Өлді. Иә, екеуі де шықты. Кәс, баратын мен. Өлтір алсаң, өлтір. Біреуін өлтіріп тастадым. Кетті біреу. Екіншісі мен дәл алдымда. Екеуі де кетті, екеуі де кетті, хорош. Аналарда разрывной. Окей. Сен үстіне прикрывай. ЛРК. Өлтіргеніміз просто идеально, просто идеально. Окей. Өзінің разрывнойларымен өздерін рейд етеміз қазір бар ғой. Просто мыналарда деген. Ай-бай, жесткий рейдке кетіп баратыр мыналар. Иә, мен атып отқан жақта біреу бар ей. Құлатып тастадым біреуді. Тағы біреу бар, тұрған. Тихо, үйі үйтіп қалдым. Мен үйі үйтіп қалдым. Ойлап барыңдар. 500, так, 400, 495 разрывной и турелдер бар. И миллиондаған ресурстар. Мыналар кебеткімен рейд жасағысы келген, прикинь. ЛРК бар еще. Қазір барам мен. Просто жесткий джекпот. Қолындағы барлық ресурстарын алып кеткен сияқтымыз. Бізге керек жарылатын разрывнойлар, и турель, и калаштар. Бұл почти классика сервері болғандықтан бізге деген бұл ресурстары көп. Егер сразу заттардың барлығын тастап, қайтадан пресовать ету керек. Оларды бір екі рет өлтіріп, қорқытық бою керек. Қалай екен біздің қазақ жігіттерді натуре обижать еткен, а? Уроды.
Налардың үйлер дұрыс недостроены кәм бару. Мен лестницами көтерілем, отстрелыны қарата, сен қарап отыр. Как дела, пацаны? Как делишки? Как делишки, а? Налардың үйлері вообще не то. Тихо. Есіктер ашып отыр. Есік қойып отыр еще дополнительно. Налардың лутовойларын білем мен қайықта екен, қайықтан жару керек екен білем. Ема, изи дом мынау деген просто. Ош. Налар, есіктер қойып отыр еще. Дверь ставить, и вам это не поможет, не поможет. Маған деген үйге разырын ұялып қайту керек, да? Ема, шошып кеттім ғой. Өлтірдің ба не? Екеуі де кетті. Давайте жетіспей алдым. Хил сетіп отыр едім мен. Екеуін сразу өлтіріп тастағаннан кейін тағы бір рет өлтірсек олар уже ГТ-ға кетеді. И еще олардың үйлері недостроены. И сосын үйге қарата хом жасап, жаңағы разырын ойларды алып келіп реттеп тастайық дедік. Но барлығы сенің ойлағаныңдай бола бермейді. Мен үйге кетіп қалған кезде Леонды олар душкамен өлтіріп тастады екеу. Ема, мен душкамен өлтіріп тастадым. И ол жаққа барамыз дегенге шейін олар уже үйлерін апдейттеп, олар уже дайын отырады. Поэтому кішкене күтейік дедік, қасындағы бір демейді шығып кеткенге шейін. И содан кейін асықпай барып рейд етеміз. Үйде компонент аз болды. Пока что барлығы тыныштыламыз дегенге шейін РТ-лар лут әкетіп қайтайық. Бізге деген синий гарчик шығару керек. Мына жақтан синий гарчиктен қасымызда тұрған жаңа сортировнойға барамыз. Мына жақтан красный шығарамыз синийден. И потом содан кейін пошло поехало ары қарай. Сен батқан? Басылып кеттім. Все, костюм на жерде. Идеально. Идеально. А что мы? Угу. Красная карточка. Найс. Ема, глин. Боевые ящики, глин, прикинь. Жестко, жестко. Біздің жігіттерге тиісіп жүрген тағы да бір калаш іс болды. Біздің бұрынғы тұрып кеткен жерімізден ондайға талыс болған жоқ оның үйі. Еме өзім подписчиктерімнен сұрастырдым қайықта тұратынын. Олар да точно білген жоқ. Еме оларға тапа жасадым да жаймен сол жақтарды іздеп бастадым. Так, жігіттер, мана қаздың үйі қайда? Мана қаздың үйі қайда? Мына жақта тұрмайды екен ол. Мына жерде тұрмай ма? Точно ма? Так, бізге срочно, срочно, срочно сол қаздың үйін тауы керек маған деген. Ол шақтарда бір металл жасалған бір кеше үй бар еді, біз стрим бастаған кезде көрдім да, сол үй. Сол қаздың үйі болу керек сол деген. Е, по-моему, осы болу керек менің ойымша. Білесің, салар тұрнаның үйінде. Көшіп кеткен жоқ па екен? Жоқ, ішінде зат жатып тұр, білген. Солай ма? Костер, иә. Иә. Сенде көрінбей ма не? Көрінеді. Онда үйінде онлайн ғой. Дайынсың ба? Давид, это. МВК есть, ё-моё. Вон да, МВК есть, болатын болса, біз живой деген сөз, вон да. Ха, дай тұр. Чё? Блин, мынау. Мына просто қашып кеткен прикинь. Иә, мен мана чатқа жаздым ғой, үйін сұрадым ғой, білесің бе? Типа үйін сұрадым ғой, қаяқта үйі бар, ана адам мынау деп. И үйін көрсетті да просто тайып тұрған натуре. Бұл адамның үйін редиттейтін кезде мен общий чатқа жазып, өзім подписчиктерімнен сұрап едім. Мына адамның үйі қайда екен? И сол кезде ол біліп қалған сияқты. Сразу луттарын алды да қашып кеткен. Ол алысқа қашпайтынын білдім. Жаймен іздеп көрейік дедік. Дала қап-қараңғы, и еще туман болды. Бір дуанадуа кебетті таптық. Но бірақ ол оның үйі болмай шықты. Не сосын қоя қояқ дедік. Оны до конца іздеу үшін бізге коптер керек болды. Ал бізде коптер болған жоқ. Серверден шығып кеткен манаға аза бір деңе деген. И сосын, ей аналар офлайн, ей! Кім? Манағы металдар, метал, офлайн. Я. Аттары кім? Олардың аттары В-дан басталады, и сосын Небра ма? Онлайн ғой. Тек бір өзі ғой отырған. А қасындағы досы жоқ қой. Бір өзі таси алмайды. Е, оған деген рейдблок беріп тастаймыз по фасту. Тезірек рейд етіп тастай аламыз оның үйін ғой. Мен оларға ё-майо, кәм үлкейтіп тастапты ғой үйлерін, ё-майо. Ой. Мынан қарасың, кешігіп қалдық біз деген нормальдік. Печкісі не застроен, печкісінің ар жағынан кіре аламыз біз деген. Печкіге сен лестница ғой. Ар жақта тас бар вообщем. Содан қоямыз да и рейд етеміз. Опа, мен мына жерде метал қылып тастапты ғой мына мал. Ішінде работа істеп отыр. Тихо. Ага, тихо, ещё посмотрю, иди онлайн.
Мына жерден урайын деп тұрдым, бұл мана жақтар тас еді ғой міне. Мына жерден да рейдблок беру керек болған. Давай подберем рейдтық, не берік та, рейд берік та, рейдблок. Давай, жарыл. Давай. Прикрывай, самое главное, прикрывай. Қарап тұрым, если ше. Сен жарылмайсың ол, да, фрэнкпе? Жо-жо. Үсінде калашпен жүр. Нақтан граникпен бас жүрі көрік саған келіп. Үсінде калашпен астырылге шығайында жүр. Қашып кетті. Бас бізей бар. Турель. Үсімізден шықпалмасын ана. Үсімізі. Хорош. Өлді ма? Үсінде жүр өшім. Білмейм. Тақалмаш бір үрімізге. Турель бар ба? Турель жаман мешать етіп тұр маған кәдің бірей. Бір жерде отыр ана 100%. Турель сындырдым. Тиха. Бүруге тіпіл ақтырды қыстын ау дегене. Досы келді, ошым, досы келді, ауайла. Ноудан код жазбатыр анау деген. Өлтірдім. Хорош. Тиха, ана екінші келді. Та бір гантрап бар на жерде. Ошым, затын аляқтыр батырм, кровайтына. Үст жағында жүгіржі анау деген, жүгіржі бір жерлерді. Я, құру. Сіз сұрақты тұрау, нормал. Гаражка жауып тұсады ана, гаражкан жауып тұсады. Ұлтауға жақындады оңды. Ұлтауға жақындадық, гаражкан жауып атыр ана. Сөй, гантраптар сынды. Зат сәк мен өмші, бункер. Бәз, рычатке жетпей қалу мүмкін бізге. Бәз, рычатке жетпейді бізге деген. Әп. Тағы гаражка олу керек. Жау, нада деген ұжы бункер. Типа, бункерді жарамыз де. Міне, мына жерді жаруымыз керек еді ол жаңа гаражкілерді сындырғаннан көрі. Дәл осы жерді. Ну-ка, МВК-ға апчет сол мүмкін. Так, менде лестница бар, найс, мен алып келем. Мына жақтарда урын бере тұрш, мына жақтарға урын бере тұрш, бергіл. Не қара? Мына екі жерге урын бере тұрш, екі жерге урын бере тұрш. Асықпай кішкене андай тактикамен. Иә, бізді зерчатқа жетпей қалды. Оны барып үйге алып келіп скрафтетем дегенге шейін ол уже үйін аптеп тастайды. Даже Леонды да өлтіріп тастау мүмкін дуушкамен. И сразу магазинге кірдім да сачел мен граниктің оқтарын сатып алдым. Но бірақ мен оның үйінде тұрып алып ешқайсысын сториден ала алмаймын. Ол үшін маған далаға шығу керек. А далаға шығуға мен лесенса қойған кезде рейд блоктан лесенса қойылған жоқ. И бізде сразу паника. Не істерімізді білмедік. Бірімізге буст бердік, но бірақ сонда да шыға алған жоқпыз. И сосын рейд блоктың біткенін күтейік дедік. Асықпай сосын сатып аламыз. Мен жаңағы Леонға айтып тұрғанның өзінде аптет тастайды деп, ол кішкене аппликация етіліп қалу еді. И сразу ол бірталай жерін МВК-ға аптет тастады. Но бірақ бір жерін аптет өгімдік бетті ол. Сразу сатып алдым да сол жерден ұрдық. Қара мен нелерден бар қара? Окей, сөз жүзін жарамыз онда. Атып тұра-тұр пока что. Тұра-тұр. Атып тұра-тұр. Өлмейсің, никак өлмейсің. Атайыр. Болды енді дамаз жүрінде. Өлтірдім ананы! Хорош, терестен өлтірдім. Я. Жақ жер аласың ба? Өлтірдім тағы да. Досын өлтіріп тұсадым. Кірем мен, риска өтетен. Тиха. Қосы жөрт ана. Бірдене қосы жөрт, я. Іштеңе аппетит алмайды енді. Нақты сындыру керек. Лутауай, сындыру керек, давай, нан сындырамыз. Сынды? Нанды. Окей. Травесін сүйт. Сынды, братишка, делай. Анан артында ей, лутовой мен деп ашты. Аха. Шкаф жоқ, да? Е. Сиха. Кетті сиха анаған. Травес сол жерде. А, е. Тимейді саған, тимейді ол несі. Нормально? Өлтірдім. Красавчик. Спаликтер қайда? Сындыр спаликтердің бәрін, ешерден шығалмас үшін. Метал, ес қойып тұсау керек. Так. Метал, бретешка, метал, шкаф қойып тұса. Метал. Сиха. Есік таптым.
лестница таптым. Метал таптым. Таптың ба? Хойтса. Рейтблок. Окей. Сен онда үшерде бол. Үшерде бол. Шкафын сындырып саған ба, қалай? Өз. Сындырып алдық біз. Міне тұрға шкафы. Өзінің қолында ресурстардың бәрі. Мынаны байқамай қалыптық біз деген. Жаңа монтаждан көріп отырым. Ол порықты жерге лақтырып тастаған, сераларын да тығып саған. Но бірақ серасын тауып алдық, порықты тауып алмай қалдық. Ана жерде неше мың порық екенін білмейміз ал. Менің ойымша нормально так болған сияқты. Но ничего. Самый главный рейд еттік. Бір жерге тығып қалған. Вообще бомж екен мынау деген. Но бомж болғанда қалай? Нормально, более-менее, самое главное, более-менее. В общем, битимс, на еде жестко застрочит согрек, пизга, и переношу согрек просто. Мне другой сундес сера, блайтер. Ха-ха, мне сера жатр, ха-ха-ха. Магазин сундес сера, ой, питкин, мал. Прикинь. Инды все сходится. Так, ниче серого ванда, жирмовый румын плавленный, омбрмын не плавленный. Он да нормальный, потому что, лардыгин, мана блесинг бе? Мана мналардыгин, разрывной меньше кто. Соның арқасынан оларды қазір ештеңе жоқ. Все идеально. Просто идеально. Баланы кәм рейдеттік. Брячка официально заряжен на қазлар. Так, енді керек заттарының бәрін ал давай. Компонент керек па, анау керек па, мынау керек па, натуре. Мә саған бәрі подарка. А, таптым. Го-го-го-го-го-го-го. Міне. Таптым баланың үйін. Қара, нормально так металмен қаптап саған уже деген. Так, о. А, мынада бункер, ё-моё, по дверям кетсе хана ғой бізге. МВК, прикинь. МВК есік па? Не. Онда бункер надо деген. По дверям кетсе хана. Бізге деген үйден сачиралық пайту керек та, и артынан ұру керек, не, осы жерде, осы екі стенадан. Ка, ондай олатын болса, мен сачиралық пайтейн. Шерден рейди тиг, он да не делался. Блин. Верстак пани. И кинчверст, принчверстак ты дома, мясо. Бзге жит пит. Взрывчатка. Тагал пойду грек. Хороший ли он? Так, найс. Так. Серьезно? Как будто кара нангарая, как будто ресурс торнал пашк питкин сехта. Рудный чайвар. Налар, көшіп кеткен, по-моему, ор ғой, ё-майо. Коптер алу керек та, іздеу керек. Сервердегі ең главный үлкен үйді рейдеттік. Енді айналамызда кішкентай бір үйлер болды. Соларды жаймен рейдет тастайық дедік. Бізге чисто бұл сервердегі орыстардың бәріне рейд жасап шығу керек қой. Окоп бола ма, болмай ма, бәрі бізге. Эх, бірден кімет отыр маған? Сферадан. Сферадан. Сфераның үстінде қазымат пен жүр, космонавт. Соның үй бақ оды. Жаңа ашып атыр ой кәдің бірей. Хил түсті атыр. Мен дәл артында. Өлдің? Дәл артында мен. Жо-жоқ. Барайын ба? Тихо. Кел. Екі жақтан пресовать түсті атыр. Өлтірді мені. В общем, сферада бұру. И бұру артымнан СНГ мен келді. Өлтірді сат мені. Мен жатырым. Қаралғанда бар ғой, үйіміздің дәл алдында адам бар. Хорош. Үйден граниктер и сачелдер алып кел. Жасалып тұрған ешіктер де бар. Ері лута ойынан шығам мен қазір. Қапталарыңды қыра, ана бердан кімен келіп қалмасын, ана сферадағы мал. Има талсынып қалған қос, случайны. Опа, шкафтан. А жоқ, ана жатыр. Шкаф ашық, басқа біреу ұна жатқан. Так, луттар бар. Нормально. Іштеңе перенос жасамаған. Тәу үшін па ресурсам бар ғой да. Но енді говно енді. Керек заттарды алып алайық та сатайық онда. Компоненттер жақсы екен бірақ. Алшы компоненттерді алып ал. Аха. Все, мыналарды үйге сатырайық онда. Осы сервердегі ең үлкен үйлердің барлығын рейдеп тастадық. Одан кейін бізде деген осы видеоның ең главный заты болды. Әрине ол граната мен танк жару. Менің ойымша граната мен танк жару ең экономный зат сияқты. Неге десеңіз, аз ғана скрап и аз ғана уақыт.
И еще он ищет жесткий лут ташат. Танк алдымызда. Танкы на жерге стоп тету керек. Тұрғызу керек, тұрғызу керек, тұрғызу керек осы жерге. Танк, танк, врачка. И она вообще тұрмайды, прикинь. Тұршыша, бер кел, бляқа қарата кел. Граната мен танкы жақып көреміз алы. Бер қарай тартылу керек анау деген, кішкене келу керек. Е, осы жерден де лақтыра берсек па, негізінде. Жатыр, біреу лақтырып көрейін. Жете ма екен? Е, жетіп тұр. Давай, лақтыра бер. Көрек енді, 60 граната жете ма екен, жетпей ма екен. Е, дұрыстап лақтыршы, Леон. О, күйіватыр, күйіватыр асты. Жетпей қалады анау деген. 100% жетпейді. Жетпейді. Мен барып алып қайтам қазір. Әйтсер. Тағы да 10-ын алдым, бір 25-ын алайын тағы да. И жарылу керек енді. Әне, әспеш маған. Кетір, кетір, өзім, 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 өзім. Ада. Кетті ал. Жарыл на туре. Мынау жетпесе білмеймін мен де. Егіз отсың ба? Иә. Бітті ма не? Бітті. Давай калашпен добить стик. Бәрін тигіздім, бәрін. Тигіздім. Тарас смоляхтарны. Жарылды, найс. Өшіп қалмаш тек, өшіп қалмаш тек, жарылшы. Е, мен тек сұрға қырып кеттім. Еще ничего, ты смоляхтар байсын маған. Асын аталды мені тек сұрға. Атайыр, атайыр, атайыр. Оно гэм. Сильно аталдар, но и... Е-е-е, слышу. Найс! Уууу! Зорға жарылды, зорға жарылды. Үсен де шықтың ғой еще. Бәлікам, зорға жарылды. Йо-майо. Танкыны гэм, гранатамен, анаумен, мұнаумен әйтер. Әлге... Зорға дегенде жартық қошым, енді кәм годный бір әдем луттардан бер жерсе, түрт ешік тұрға бір кейін. О, үшті, кел. Жәлі, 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 жәлі. Так, мәс сұған. Үш пулемет! Үш пулемет! Үш пулемет! Біреуін алдым. Мен біреуін алдым. Ракетнісі сері. МВКС. Үйге бар, үйге бар, үйге бар. Біреу. Үш пулемет танкден. Ема. Мұнақтың танкысы жоскей ғой. Мен әр видео сайын жарам мұна танкын ору кәм. Әр видео сайын.